Salut! Bienvenue sur ma chaîne YouTube Tiniaiseux. Il s'agit de ma chaîne secondaire, puisque ma chaîne principale c'est NL Film Production, où est-ce que je vais mettre mes courts-métrages que je vais réaliser au cours des prochaines années. Donc, revenons à Tiniaiseux, parce que c'est quand même moi le Tiniaiseux. Ben oui, hein, ça peut sembler péjoratif, mais qu'est-ce que tu veux, c'est le nom que j'ai, fait que... Aujourd'hui, vidéo bien spéciale, puisqu'on va faire un unboxing. Ben oui, c'est un anglicisme. Donc un unboxing et un test de la nouvelle souris Keychron M3. Bonne vidéo! Keychron, c'est une marque qui se spécialise dans les claviers mécaniques sans fil. J'en ai même un ici actuellement, donc ça peut vous donner un aperçu. Ce que j'aime beaucoup avec ces claviers-là, c'est qu'ils sont très personnalisables. Dans le sens, les touches s'enlèvent très facilement. Regardez, ça s'enlève de même. Ce qui est cool, c'est que c'est RGB, donc ça fait de la couleur. Il y a un très vaste choix de couleurs. On peut mettre ça de la couleur qu'on veut, puis ça bouge aussi, ça fait des beaux reflets dynamiques. C'est très beau à regarder. Ce que j'aime des claviers Keychron, c'est qu'ils sont très personnalisables. On peut passer d'un utilisateur Mac à Windows vraiment très facilement. Et puis maintenant, ils se lancent dans les souris. Donc les souris, celle que j'ai avec moi, c'est la souris Keychron M3 que je vais tester avec vous. Et puis on regarde ça ensemble. Alors ici, on a la souris, l'emballage de la souris M3. On va regarder ça ensemble. Donc on voit ici que ça dit les principales caractéristiques. Donc c'est type C, un design ergonomique, bon, toutes ces petites choses-là. Donc ça reste assez intéressant, là. Puis j'aime beaucoup comment ils ont fait pour l'espèce le petit design là, comme couleur RGB qu'ils ont installé ici. Ça a l'air assez intéressant, là, comme que je pourrais dire. Ça, qu'est-ce que ça donne à l'intérieur? Donc on a un petit manuel d'instruction ici. Qui explique comment ça fonctionne et tout. Parfait. Ce qui vient dans l'emballage aussi, on a un câble ici, donc USB. On peut retirer ici. Donc, ok, c'est un adaptateur. Donc, on peut le brancher pour un ordinateur Windows, un PC par exemple. Donc, ça, c'est possible de le faire avec ça. Et puis le câble USB-C ici. Donc super, donc ça peut être très pratique. Moi, puisque j'ai un Mac, ça va être très facile pour moi de le brancher via la prise USB-C ici. Ensuite de ça, qu'est-ce qu'on a ici? On a un autre adaptateur. On a un autre adaptateur ici. USB à USB-C, très pratique. On a d'autres choses. On a un dongle comme ça USB, donc un genre de récepteur là, pour le mettre dans l'ordinateur. Et la voici, la souris. Oh! Wow! Super ça! Très hâte de la tester. Donc on voit ici, on a plusieurs options. Déjà, je peux vous dire que c'est très agréable. Ouais, c'est vraiment agréable au toucher, j'aime beaucoup. Les petites textures sur le côté, c'est très confortable quand on la tient dans ses mains et c'est très léger. Vraiment là, oui, c'est assez léger. Je suis quand même surpris. Ce que j'aime aussi de la Keychron M3, c'est qu'elle a plusieurs options en dessous. Donc vous pouvez changer ici parmi plusieurs options de couleurs. Moi j'ai choisi la bleue. Et ça, qu'est-ce que ça vous fait? C'est que ça vous permet de changer le mouvement de la souris. Donc si vous voulez que ça soit plus rapide, ben, vous allez
avancer par exemple des couleurs plus foncées, plus ici orange-rouge, que vous pouvez aller plus rapide, ça va vraiment plus vite. Et si vous voulez y aller vers un mouvement qui est plus lent, ben vous allez descendre vers des couleurs comme ici blanc, vert. Donc ça, c'est quelque chose que j'aime beaucoup de la souris Keychron M3. Finalement, la Keychron M3, bien qu'elle soit très personnalisable et très efficace lorsque vous faites certaines tâches, eh bien, en elle-même, elle regroupe toutes les options que j'avais besoin pour travailler. Donc c'est une souris qui est très efficace, très légère aussi. Ça fonctionne avec tous les appareils, que vous soyez sur Mac ou sur PC. Vous pouvez facilement le changer entre les deux appareils. Vous pouvez même voir le niveau de la batterie si vous êtes sur Mac. Moi, par exemple, j'ai pas encore testé sur PC, mais sur Mac, je sais que vous pouvez voir l'état de la batterie. Donc, c'est très bon là, si vous voulez avoir un petit aperçu, vous regardez combien de pourcents elle s'est rendue et puis ça vous donne un petit aperçu. Et voilà, j'aime beaucoup la souris, comme je vous ai dit. Je vous la recommande et puis j'espère que ça va vous avoir incité à regarder pour la Keychron M3. Et sur ce, ben, je vous souhaite une très bonne journée. Nous, on va se retrouver pour d'autres unboxings, d'autres tests qu'on va faire sur la chaîne de Team Niaiseux. Alors voilà, merci beaucoup.